A o le a tatou tapuai i le Atua i le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le autu o lo o faamamafaina i lenei taeao e faapea, e silafia e le Alii lana perofeta faamaoni. E silafia e le Alii lana perofeta faamaoni. A ou toe faaupuina lenei autu ona ou faapea lea, e le po le lagi i le ua filifilia e le Atua. Po o oe ma au ua fili e le Atua e afua i lo tatou faamaoni ia te Ia. O le tala lea sa tatou faitauina ua aumai na o le fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e oo, o le fuaiupu e 5 e oo i le fuaiupu e 9. Ua na o se fetuunaiga po o se feteenaiga a le perofeta o Ieremia ma le perofeta o Hanania. O le mea sili ona taua ia te i tatou i lenei foi tala, o lo o taoto i totonu i i lo tatou siosiomaga, le mea lea e tupu i le soifuaga nei i le femolimauai o le aufaigaluega a le Atua. E ese le molimau a lea, e ese foi le molimau a le tasi, ma faapena ona feteenai ai lo tatou soifua auauna i le Atua. Ae a tatou matamata lelei ma faitauina nei tusi o Ieremia, o le faatonuga a le Atua na fai ia Ieremia, ou te manao ia te oe Ieremia e te alu, ina ia e vavalo ma tau atu i tupu o Saitonu, o le tupu o Moapi, o le tupu o Turo, o le tupu o Iuta, ma isi tupu, ina ia usitai ia Nepukanesa. Po o lona uiga, fai mai le Atua i le fuaiupu lea e 6 o le mataupu e 27, o lenei ua ou tuuina atu e au o ia nuu uma i le lima o Nepukanesa, le tupu o Papelonia, le auauna ua ou filifilia. A tatou tilotilo i ai ma mafaufau faalelotu ma faaleagaga i le tala ia Nepukanesa, sa saua ma fetosoaina ma faatoilalo Isaraelu, aemaise o le faatafunaina o le malumalu i Ierusalema, ona i ai lea o lo tatou fesiligia, pe aisea? Aisea ua fai mai ai le Atua o Nepukanesa o le auauna ua ou filifilia ina ia outou ifo ia te ia? E le tau faamaninoina le tala ia Isaraelu. Isaraelu e tau o le nuu o le Atua, ae ese le faalogotata i le Atua. E ese foi ma le le usitai i le Atua i le tele o faatonuga e fai atu ai le Atua. Ona filifili lea e le Atua o le tupu o Nepukanesa na te faatoilaloina. Ou te manao e tau ia te oe ma au lo tatou soifuaga, a oo ina tatou faalogotata i le Atua, a oo ina tatou faigata ma le usitai i Lona finagalo, ona fili lea e le Atua o le tagata na te faatoilaloina i taua. O lona uiga o lea tala, a tatou pologa i le soifuaga nei, ona e mautinoa lea ma tatou iloa ua i ai le faasala a le Atua ia te i tatou. O le maoae ia o lenei folafolaga a le Atua, ona fai mai le Atua ia Ieremia e alu e tau i nuu ma malo po o tupu. Ae afai e i ai le tagata e le usitai ma le ifo ia Nepukanesa, na te taui ia te i latou i le faamai ma le oge ma le oti po o le pelu. O lona uiga, afai e le faataunuuina e se tasi se faasalaga i lo tatou ola auauna ma le tatou pologa i le Atua, ona taui lea e le Atua ia te i tatou. O lona uiga o lea faamatalaga, toatele ia o tatou tatou te saili i le tamaoaiga, pe tatou te saili i tagata maualuluga ina ia tatou faaeaea ia i latou. Ae fai mai le tala a le tusi, e le o le finagalo lena o le Atua. E fili e le Atua Nepukanesa o le tupu o Papelonia e sasa ai taua. O lona uiga o lea faamatalaga, se tagata ua finagalo le Atua ma tuuina i ai lona finagalo na te faasala i taua. O le au kerisiano, aua ne i e manatu tatou te saoloto. Leaga o le mea lena na fai mai ai le tala a le perofeta o Hanania, lea e fai mai ai Ieremia, Amene. E talai e Ieremia le finagalo o le Atua i le faasalaga o le a tupu ia Isaraelu ma Malo ua fetalai mai ai le Atua. Ae oso Hanania fai mai, aua tou te popole. E sau le Atua e faaea lou toilalo, e sau le Atua e faasaoloto oe i le 2 tausaga. Ae silasila i ai na e fai mai le fuaiupu e 2 o le 28. O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova o au le Atua o Isaraelu, faapea mai, ua ou gauia le amo a le tupu o Papelonia, a o le i mavae tausaga e 2 ia te oe, e te aumai ai lenei mea ipu uma o le fale o Ieova na avaeseina e Nepukanesa. O le tala lea a Hanania. Fai mai ua fai mai le Atua ia te au, o le finagalo o le Atua ia te au, ina ia ou tau ia Isaraelu, aua le popole, e toe liliu mai le Atua i le 2 tausaga e faaea oe, ma aumai ipu o le malumalu sa aveina e Nepukanesa. Ae peitai, o lea ua taoto le finagalo o le Atua na ala mai ia Ieremia e 70 tausaga e faapologa ai e le Atua le ola. Isaraelu, pe afai e tatou te faalogotatā i le Atua, pe afai tatou te le usitai i Lona finagalo, le a le finagalo o le Atua? Fai mai le Atua, aua e te faia se tupua ua ta, aua e te faia se Atua ese i ou luma. A o le a le mea ua tupu? Toatutuli Isaraelu ia Paala. Ua fai le loto o le tagata ua le ogatasi ma le finagalo o le Atua na faatonu ai taua. O le mea lena e mafua ai le perofeta lea o Ieremia, e mafua ai ona faaigoa Ieremia o le perofeta tagi. E leai se talaiga e valaaulia ai e le Atua, pe tuu e le Atua ia Ieremia na te faia e aunoa ma se tasi e faalavelave ai. Ou te manao e tau i lo tatou soifua o le auauna i le Atua, e faalavelave lava Satani ia te oe. Pe a silasila ma vaai atu le alii o le lalolagi, ua e latalata i le Atua. Fai mai le autu po o le manatu lea ou te faia i i, aua e te faafiafia i tagata, ae faamalie le lagi. Aua e te faafiafia i tagata, ae faamalie le lagi. O lona uiga o lea tala, o le auala lea sa fai e Hanania, o le faafiafia o tagata, aua e leai se isi o le soifuaga nei e manao e ola pologa. E fia maua e tagata uma le saolotoga mai le Atua, lea na afua ai ona talai e Anania le saolotoga e tapena e le Atua. Peitai, e le o finagalo lea o le Atua ia Israel. Sa tapena e le Atua le faasala ia Isaraelu ma tuu ia Ieremia. E talai atu Anania ona fai mai lea o Ieremia, Amene. A mea o le mea sili lena ona taua. E le leaga le saoloto. Ae peitai ua uma ona fai mai le Atua e tau atu i tupu o Iuta ma Saitonu ma Moapi ma Turo e faasala i latou e le Atua. O lona uiga o lea tala, e le faalavelaveina e se tasi le finagalo o le Atua Soifua. A faapea lava o le finagalo o le Atua e pologa le tagata, e pologa lava. Ae pologa o lo o taoto ai i talaatu le manuia folafola e le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai Ieremia, afai e manuia, e faapea e moni lau tala e manuia Isaraelu, o lona uiga, amene, e faafetai i le Atua. A o le tala la e fai mai ai le tala a Ieremia, perofeta na muamua e vavalo i taua ma faalavelave ma faamai e oo i le nuu, po o le malaia. Ae a faapea e moni lau molimau, amene. E viia le Atua. Peitai, o lo o fai e Anania e faafiafia ai tagata ia te ia. Ou te manao e faailoa i lo tatou soifua, aua ne i e faaaogaina le suafa o le Atua e faafiafia ai tagata ia te oe. Ae ou te manao ina ia tatau le finagalo o le Atua. O le mafuaaga lena o le tagi a Ieremia. Fai mai Ieremia, e le faalogo Isaraelu ia te au. Ae fai mai le tala a le Atua, Ieremia, ou te le i fai atu e te alu ia faalogo mai Isaraelu ia te oe. Na ou fai atu e te alu e tau le feau. Lau faafofoga i le taeao lenei, pau lea o le mea na ou sau ai, na ou sau e tau atu ia te oe, Iesu Keriso, lou Alii ma lou Faaola. Ou te le i sau e faaola oe. Na ou sau e tau atu le feau. Ae pule oe i lau faitalia. E pule oe i lau filifiliga, aua o le mea lena a le Atua. E tele lava ina tatou matauina i lo tatou soifuaga nei. Fai mai le autū lea e talanoa mai i, e silafia e le Alii lana perofeta faamaoni. Ae silasila i totonu o tatou aiga, e leai se alo ma se fanau e le malamalama ai matua. Mai lava i le laitiiti seia oo i lona matua, e pei o le faata i mata po o fofoga o matua lo latou soifua. Aisea? Leaga e tausi ma mafuta ma vaavaai i aso uma e le aunoa. E faapena le Atua i lo tatou ola. Te fiu e fia faamaoni, ae iloa lelei e le Atua, taua e le o ni tagata faamaoni. Aisea? Leaga o le Atua na faia i taua. O le Atua sa ia fauina lo tatou ola. Fai mai lea o le tala i le feagaiga fou. O le talia outou, talia foi au. O le talia au, ua talia foi le na auina mai au. O le finagalo lea o le Atua na ave ia Ieremia. Alu e tau ia Isaraelu, tau i tagata faafofoga po o nuu tuaoi ina ia latou taliaina le finagalo o le Atua. Afai latou te talia, ona latou faaolaina lea. Ae afai latou te le usitaia, ona avatu lea o le faamai ma le taua ma le oge ia te i latou. A lea fai mai le feagaiga fou. A outou talia Iesu Keriso, Iesu Keriso lea e faatusa i ai le tala lea. A talia e se tasi se soo, ua talia Iesu Keriso. A talia Iesu Keriso, ua talia e le tagata lena le na auina mai Iesu Keriso. Mai lea o le faamatalaga. A e talia se perofeta, te maua le faamanuiaga o le perofeta. A e talia se amiotonu e sau i le suafa amiotonu, ona e maua lea o le taui o le amiotonu. O lona uiga o lea mea, e manao e faailoa ia te oe, ia aua ne i o tatou taliaina se talaiga e sau o le perofeta, se talaiga e faapea o au o le perofeta, pe faapea o au o le tagata amiotonu. a ia tatou taliaina le tagata e sau ma le suafa o Iesu Keriso. Pau lea o le talaiga ou te fautua ma ou tatalo ina ia tatou taliaina i o tatou loto. O le molimau i ai Iesu Keriso, le Alo o le Atua soifua, na maliu ma faalavaau, na toe faatuina e le Atua le Tama i le aso tolu, ina ia e ola ma ou ola. Fai mai lea o le faamatalaga. Afai e te talia se perofeta, ua e maua le faamanuiaga o le perofeta. Afai e te talia se tagata amiotonu, ua e maua le faamanuiaga o le tagata amiotonu. Afai e te taliaina au o le faifeau, ua e maua le faamanuiaga o le faifeau. Aisea? O le a le uiga o lea mea? A e fiafia ma e talisapaia le faifeau, e alu atu lava le faifeau i aso uma e avatu lau meaai. E tausi oe e le faifeau i aso uma. Aisea? Leaga o la e te talia i le igoa o le faifeau. Ae manao le Atua ia e talia se soo i lona suafa, Iesu Keriso. Fai pea lea o le tala a le Tusi Paia. A e avane la e tau a o se ipuvai malulu i le tagata faatauvaa i le soo o Iesu, e le maumau lou taui. O lona uiga o lea faamatalaga, ia e alofa i le tagata po o le auina mai e le Atua e ala i le suafa o Iesu Keriso, ae le o se perofeta. Faatasi ai ma le tuuina e le Atua o le tagata maualalo ina ia e fafaga ma tausi, e le mafai ona ia toe taui lou tiga. Fai mai le tala a le alaga a se tasi o tauaso ia Ioane ma Peteru ma Ioane, ia e alofa mai ia te au. Ae fai mai le tala a Peteru, e leai se auro ma se ario o ia i maua. Ae na o le suafa o Iesu Keriso ma te faapea atu ai, tulai ma ave lou moega. O lona uiga o lea faamatalaga, e leai se mea e taui ai e le tagata maualalo, se mea e te faia ia te ia. Ae fai mai Iesu e le maumau lou taui. O lona uiga, o lo o faaputu i le lagi lou taui. Pe a e alofa ma e agalelei i se faatauvaa. O le a le uiga o le faatauvaa? Se tasi e le mafai ona ia toe totogiina se mea ua e foai. Fai mai le tala a le Faataoto a Iesu i le tagata tamaoaiga na na tapenaina le talisuaga. E valaau atu le valaau ae fai mai le tagata, ou te le avanoa. Ou te alu e sui au manu, ou te alu e fai au feau. Toe fai mai le tala a le mauoa, toe o e valaau tagata la e tutu i le auala. E o atu e valaau e leai nisi, ona fai mai lea o le mauoa, o e talai pipili ma tauaso. Fai mai le talai pipili ma tauaso ma faatumulia ai le maota. O le finagalo lena o le Atua ia te oe, ia e auauna i le tagata faatauvaa. Ave lou ola ia ola ai le tagata faatauvaa. Laveai e lou malosi se tagata faatauvaa, ona le maumau lea o lou taui. E faapena le sau a Iesu Keriso i le soifuaga nei. E le i sau Iesu Keriso fanau i se faletalimalo. Leai, na sau fanau i le fale o manu. Na sau e alu e sue le tagata faatauvaa, tagata mativa, tagata agasala. Na oo lava ina maliu, fai mai le tala a le tusi, e le mafai ona taui lou alofa. E mafai ona e totogi se soifua atoa ua foai mo oe ma au? Le mafai. Aisea? O tatou o tagata faatauvaa. O tatou o tagata agasala, o tatou o tagata faatauvaa ma lima vaivai, e leai se tamaoaiga e mafai ai ona tatou totogiina le agalelei o le Atua ia i tatou. Mafuaaga lena e fai mai ai Iesu, ia fai lenei mo outou. O le talanoa ma le fautuaga e iu i ai lauga i so o se aso ou te lauga ai, talia Iesu e fai ma faaola ia te oe. Ona o lea ua toe fai mai le Tusi Paia, afai e te talia e se tasi le soo, o lona uiga ua talia Iesu Keriso. O le a lona uiga o lea mea? Fai mai le aposetolo Ioane, e faapefea ona e fai mai e te alofa i le Atua ae te ita i lou uso? O le a lona uiga? E faapefea ona e fai mai e te alofa i le Atua e te le o vaai i ai? A la e te ita i lou uso la e te tilotilo i ai i aso uma, la e te lua mafuta i aso uma. O lona uiga o lau faamatalaga, afai e i ai se tasi i inei ua alu ese e ita ia te au, talofa. Talofa i le soifuaga. Aisea? Leaga e le finagalo i ai le Atua. Fai mai le tala a Ioane e pepelo. So o se tasi e fai mai ou te alofa i le Atua ae ita i lona uso, o le pepelo lea i le silafaga a le Atua. Tatou aiga Ekalesia, aua e te pepelo i lou uso na e nofo i ou autafa. Aua e te fai ai e te alofa i le Atua, a la e te ita i ai. O lona uiga o lea faamatalaga, fai mai le toe poloaiga a Iesu ae le i afio i le lagi, ia outou fealofani. Ia moni le alofa o le tasi i le tasi. Femulimuluai, feoeoeai, fefaamafanafanaai, o le finagalo lena o Iesu na afio mai ai i le lalolagi, ina ia tuufaatasia i tatou e ala i le sakalameta o le faamanatuga. Lona tino ma lona toto e faamagalo ai a tatou agasala. Amene.